Tere, kallid mardulased! Peale mõningat pausi me jätkame vastama küsimustele, mida te meie saadete. Täna me ikkagi tunnete huvi selle vastu, mis linnas toimub ja täna me vestleme härra linnapeaga. Tere! Tere! Jälle! Ja võtame täna need küsimused, mis huvitavad meie inimesi. Ja alustame pihta. Martu elanik Aksana küsib. Kuulsin, et laatade peaorganiseerija enam linnas ei tööta. Kas massiürituste korraldamise traditsioon ikka jätkub? Linnas enam ei tööta nii üks kui teine kui ka kolmas ametnik, kes on aastaid töötanud ja oma panuse pannud linna arendamise, aga aeg läheb edasi ja asjad muutuvad. Samamoodi on ka selle ametiga, et kui üks inimene läheb ära, ega see ei tähenda, et midagi linnas selle pärast muutub, et vastupidi, aga me veel aktiivsemalt selle suunal töötame. Loomulikult kõik need laadad, mis meeldivad Maardu rahvale ja mitte ainult Maardu rahvale, jätkuvad samas ulatuses või veel suuremas ulatuses. Nii et kartust ei ole, et läheb halvemaks, eks ole. Olgu, liigume järgmise küsimuse juurde. Meile kirjutab Irina. Oktoobris lasteaias Rõõm vahetus toitlustusfirma. Ma soovin teada, mis põhjusel vahetati nii järsku seda firmat. Kas te mõtlesite sellest, et suurendada toitlustuse maksumust vanemate jaoks? Oleme valmis maksta rohkem parema kvaliteedi eest. Jah, selline, eks omavalitsus nii kui igal pool eluski ikka juhtuvad sellised asjad, mida sa ei oota. Samamoodi meie endine toitlustaja, kes siis toitlustas lasteaeda Rõõm, Sipsik ja Kallavere keskkooli, teatas meid 2 päeva enne töö lõpetamist, et enam seda teenust ei osutatanud. 2 päeva anti meil aega leida uus toitlustaja. Saime sellega hakkama. Kiirmenetlus lubab seda teha, konkursimenetlus, ja me saime sinna peale uue firma, kes osutab toitlustuse nendesse 3, mida ma nimetasin meie algettevõtted. Ja ma ei saaks öelda, et sellega läks halvemaks, toitsin peab aru saama, et tõesti oli kiire ja meil ei olnud aega kuulutada konkursid, mis kestab vähemalt 6 aega. 2 päeva. Me saime sellega hakkama ja lapsed söövad edasi. Kui me räägime toidu kvaliteedist, võib-olla siin võiks tuua näiteks mõned numbrid, et kui palju vanemad maksid selle eelmise nii-öelda toidu eest. Kui minu mäletamist mööda see number oli 1,47, mida vanem maksis. 1,47 maksid lapse vanemad, uus toitlustaja teeb sama teenust, aga juba kallima hinna eest, €90, kus juures me ei võta lapse vanemate pealt lisatasu, vaid linn võttis selle kulu enda kanda. Nii et praegu me praktiliselt kuskil 30% doteerime ka lasteaedade toitlustust, vähemalt nendes 2 lasteaias. Ja siin oli küsimus, et lapse vanemad on nõus rohkem maksma. Ma väga kahtlen selles, sest kui 2-3 inimest on nõus maksta, siis on neid palju peresi, kes ei jõua üldse maksta ja linnas on sellist üle 90 lapse, keda siis kellekub toitlustus, linn täielikult maksab kinni. Ja on ka neid inimesi, kes isegi selle €40 juures vaevult saavad seda teha ja me ei leia võimalus hetkel suurendada lapse toitlustust, lapse vanemate toitlustust. Et hetkel see päevakorras ei ole ja kui tuleb, siis võib-olla edaspidi oleme sunnitud tõstma natukene hinda, aga hetkel linn võttis selle enda kanda. Ja see praegune toitlustaja töötab minu teada siis järgmise aasta maikuuni. Järgmise maikuuni ja siis me kuulutame uue hange. Tänan. Liigume järgmise küsimuseni. Irina esitas küsimuse. Sügise tulega ei lahendanud haisu probleemi. Linnas endiselt levib ebameeldiv lõhn. Mida linnavalitsus on ette võtnud selle igavese probleemi lahendamiseks? Probleem on juba, ma seda nimetada see habemaga probleemiga, see ei ole esimest aastat, aga see ei vähenda seda probleemi. Aga sellel aastal ilmselt tänu sellele kenale ja soojale suvele see probleem on, ütleme, 10-kordistatud. See mure, mis inimestel on, siis tõesti hais käis üle pea, nagu räägitakse.
aga no siin peab aru saama, et tegelikult see luba on antud välja juba aastaid tagasi ja see ei asu Maardu linna territooriumil, et linnal on siin selline võimalus, et me võime ainult osapooled kokku kutsuda ja püüda lahendada seda küsimust meie naabervaldadega, omanikuga ja Keskkonnaministeeriumiga ja teiste ettevõttega, kus on ka võimalikult haisutulek. Ja siis ma 100% väita, et see on just mingisugune jäätmekeskus, mis on Maardu lähedal, on ka võib-olla teisi kohta, aga loomulikult linn töötab selle üle ja püüab teha nii, et meie elanikel oleks ka mugav elada ja mitte surra siin õhtuti selles suures haisus. Alles eelmine nädal meil oli suur nõupidamine, kus oli kutsutud Keskkonnaamet, Keskkonnainspektsioon, kus oli kutsutud Jõelähtme vald, Muuga sadam ja siis seesama Jõelähtme prügila esindaja, kelle peale siis mõeldakse, et see lõhn tuleb sealt vahis õigemini. Me ütleme otsuse, et me koos oleme selle probleemi käsile võtnud ja püüame seda koos lahendada. Loomulikult see luba, mis praegu on veel kehtib, aga vaadatakse see üle Keskkonnainspektsiooni poolt, et see on menetluses ja see protsess käib. Nii et linn võtab siin vastu kõik võimalikud meetmed, mis temal võtta on üldse. Aga kahjuks, kuna see ei ole meie prügila ja ei ole meie territooriumil, siis rohkem sekkuda me sinna ei saa. Kui ainult öelda oma seisukoht selle kohta, et see ei ole normaalne, kui selline hais käib üle linna ja mitte ainult meie Maardu linnas, vaid ka teistes naabervaldades. Et siin võib veel lisada, et on otsus vastu võetud, et võtsime eeskuju nagu Muuga sadamas, kellel on pandud nii nimetud ninad, kes püüavad seda haisu suunda, kus kohas see hais tuleb. Et tegime ettepanekut läbi KIK-i, võiks neid nii nimetud ninasi panna ka siis ümber Maardu linnaga, et oleks selge, kust see probleem tuleb. Ja kindlasti seda küsimus peab lahendama kompleksselt koostöös ikkagi partneritega ja jah, kahjuks siin ise omavalitsus Maardu sellega hakkama ei saa lihtsalt, ei ole nii palju võimu meil. Loodame, et asi hakkab liikuma vähemalt ei seisa sama koha peal nii kaua aega. Teine valulik küsimus puudutab siis tervishoidu. Valentin kirjutab meile niimoodi. Oktoobris ei võtta Kallavere haiglas enam vastu eriarstid ning meie eakad inimesed peame sõitma arstiabi saamiseks mitme bussiga Tallinna. Miks see juhtus ja kuidas linn kavatseb meid aidata? Kas kavatseb? Eks toimus järjekordne hange eriarstide teenuse osutamiseks ja Kallavere haigla ei ole selle hange võitja kahjuks. Kes seda hanget korraldas? Seda korraldab haigekassa ja eks see ei ole mitte ainult Maardu probleem, see on ka Tallinna probleem, see on ka Paldiski probleem ja see on probleem üle Eesti, et arsti kättesaadavus, eriarsti kättesaadavus teenus jähi kodukandist kaugele. Sama probleem on ka loomulikult Maardus ja kuidas meie saame seda lahendada. Tervishoid on muidugi, ütleme, riigi käes ja omavalitsus nagu sinna sekkuda ei saa. Aga samas ma ütlen, et Maardu linn on aastaid aidanud finantsiliselt Maardu Kallavere haiglat. Ja see summa ulatus aastas natuke üle 50 000. Ja suur summa. Ausalt öeldes, ega ma ei tea neid omavalitsusi, kes äkki neid on. Lihtsalt mul ei ole sellise andmed, et kuskil veel oleks nii suures ulatuses omavalitsus täitnud nagu riigi funktsiooni. Aga Maardu see omavalitsus on ja kuna kõik spetsialistid, siis eriarstid meilt lahkusid, siis Kallavere haigla palve arstide haigele, perearstide palvel linn toetas vähemalt seda, et jääks Kallavere haiglas kirurgia osakond. Ja see jäi ja me eraldasime selle jaoks aasta lõpuni 30 000 euro lisa, mis me oleme juba maksnud siiamaani Kallavere haigla, nii et kokku meie eelarve kulud selles artiklis ulatavad juba kuni 75 000 eurot. Et kahjuks me rohkem aidata ei saa, kuigi tahaks. Aga samas me teame, et Kallavere haigla peab läbi rääkimise nende siis tervishoiu
teenuste osutajatega, kes võitsid selle konkurssi ja ma loodan väga, et vähemalt uuest aastast hakkavad need eriasjad meil jälle tööle. Selline lootus on ja me oleme nõus ka oma õlasid sinna aidata oma õlaga, et see teenus meil jääks igasuguste viisidega, aga need tulevad juba läbi rääkimiste käigus. Nii et hoiame kätt pulsil ja kindlasti jagame infot, kui midagi selgub selles osas. Nii, viimane küsimus tuli Põhjarajoonist. Aleksander kirjutab: hiljutiti vahetati meie juures valgustus ja tänavad on võrreldes varasematega on pimedamad. Miks kaasaegne valgustus annab vähem valgust? Selline retooriline küsimus. No eks igal ajastul on omad normid. Need normid, mis olid siiamaani, nad olid juba, need valgustid ja postid olid nõukogude ajast, kus tol ajal normid ületasid kaasaegselt, nad olid 1,5 korda. Tähendab, valgustus oli 1,5 korda ägedam kui hetkel ja kui projekteeriti seda uut valgustust Maardu linnas, siis lähtuti ka Euroopa direktiividest ja normidest. Võib-olla võeti kõige madalamad, ma ei oska siin täpselt öelda, aga ma leian ka, et valgustus jäi madalaks, väga head ei ole, aga samas me saame juba ise võtta vastavad meetmed, et ikkagi inimesed jääks rahul ja oleks näha, mis sul hoovis toimub. See tähendab seda, et nendes lõikudes, kus on viletsam valgustus, me paneme lisapostid, me vahetame lambid võimsamaks, me paneme hoovidesse, kus on kõige madalam pingega lambid, paneme sinna võimsamad lambid, nii et see küsimus saab lahendatud ja ta on juba lahendamisel ja paljudes paikades täna valgustus on praegu hetkel vastab juba mitte ainult normidele, vaid ka vajadustele. Nii et need on kannatust. Jah, see on väga hea lubadus, et loodame, et Põhjarajoon läheb valgemaks meil ja loomulikult. Ja teema lõpuks ma tahaks veel meenutada meie Maardu linna elanikele, et uuest aastast on uus seadus, kus enam registreerimine ei ole lubatud ainult linna täpsusega. Et kui te ei ole tänavat, maja, siis te registreeritud ei ole. Aga mis sellega kaasneb? Sellega kaasneb see, et pensionid kaotavad pensioni, lapsevanemad kaotavad lapse toetuse, ühistranspordi kasutajad kaotavad oma toetuse, väga suured mured tulevad sellega, nii et kontrollige palun teid veel kord kus te olete registreeritud, kas teil ikkagi on tänav, kas ikkagi on teil maja, kus te olete registreeritud, et kontrollige selle üle, kas te teete seda läbi interneti ID-kaardiga või tulete meie linnavalitsusse, kus teilt meelditi, meie ametnikud aitavad, see on juba teie valik, aga tehke selle ära, muidu peale uut aastat hakkavad teil probleemid. Ja ma väga loodan, et me läheme uute aastasse ikkagi rõõmuga ja hakkame edasi ehitama meie kaunit linna. Suur tänu vastuste eest ja tõesti kuidagi tuli meelde, et see jõuluaeg ei ole enam mägede taga. Nii et loodame, et varsti tuleb ka ilus talv ja te olete väga oodatud saatma meile oma küsimused linnavalitsus@maardu.ee, et oleme valmis alati vastama. Alati valmis vastama ja ootan teie küsimusi, aitäh! Aitäh!